Welcome to today Fresh Manna. Abuse is not acceptable. Psalm 10 verses 17 to 18. Oga God, na you be the hope wey poor people get. True, true, you go hear their cry, come comfort them. You go judge well for children wey no get papa and mama and those wey dem don dey oppress, so that wicked people no go ever threaten them again. Abuse na when person, group, or even religious organization use power, position, knowledge, trust, or relationship take oppress another person down. Abuse na the wrong use of wetin person get, strength, influence, information, or spiritual authority to harm, to control, silence, or reduce another human being. Abuse no dey ever dey harmless o. Whether person do am by mistake or on purpose, e dey wound deeply. E dey scatter person emotion, identity, confidence, and spiritual well-being. E fit break spirit, kill self-esteem, and twist how person see himself. Abuse no dey acceptable at all, at all. Plenty people dey live inside abuse and dem no even know. Some don accept am because na wetin dem grow up with. Others keep quiet because of shame, fear, or loyalty. Even inside church, many children of God dey suffer quietly because dem believe say na part of Christian suffering. But God no ever call him children to remain inside bondage. Abuse no be love, no be loyalty, no be sacrifice, and e no be the will of God. Abuse get many types: physical, emotional, mental, verbal, sexual, financial, and even spiritual abuse. Physical abuse na the one wey everybody dey see, but emotional and spiritual abuse dem dey leave wound wey dey deep and deep pass anything. Bible talk clearly against oppression. Colossians 3:19 warn husbands make dem no treat their wives harshly, and Colossians 3:21 warn parents make dem no provoke or break their children's spirit. Any abuse for house dey against God plan for family. Bible still expose abuse inside religious places. Ezekiel 34:1-4 rebuke shepherds wey dey use, neglect, or dominate the flock. Jesus too condemn leaders wey dey put heavy load on God people for Matthew 11:30. Spiritual authority suppose protect, guide, and lift people up, no be to control, manipulate, or shame them. When the person wey suppose to care for you come turn you away, come dey do you harm, dey hurt you, the pain dey cut very deep because na betrayal and e dey spiritual. If the person wey suppose to protect you na him dey abuse you, who you go turn to? Who you want to run to? You go run to God, the one wey dey hear you, wey dey see you, wey go fit deliver you. Psalm 10:17 to 18 assure us say God dey hear the cry of oppressed and him go bring justice, go bring you justice. Abuse no be your portion. Jesus died to save, heal, and set captives free for Luke 4:18 to 19. No human being get right to bind, belittle, or break you. To remain inside abuse dey reduce the sacrifice of Christ wey come give you freedom, dignity, and abundant life. John 8:36 talk say, if the Son set you free, you go dey free indeed. Freedom na your inheritance. Christ dey call you make you comot from abuse, toxicity, fear, confusion, and emotional prison. Him dey invite you to enter peace, wholeness, honor, and blessing. You deserve safety. You deserve respect. You deserve love wey reflect God heart. Nobody get right to make another person feel small, worthless, or powerless. As believers, God command us to support the weak, encourage the faint-hearted, and help those wey no fit help themselves for 1 Thessalonians 5:14. We suppose stand with people wey dey abused, speak for them, and help them build boundaries and standards wey go remind them of their worth for God eye. If you dey inside abusive relationship, find help. Talk to person wey you trust. Meet spiritual leaders wey get integrity. Psalm 118 verse 7 remind us say God dey your side. Surround yourself with healthy covenant friendship, people wey go support your healing and help you align with God love. Na for here I go talk say e get a book wey you fit read wey dem call Soro Soke. E dey for Amazon. Make you go buy am, make you read am, and make you reach out if you need help. God vision for your life dey perfect. You see am for 1 Peter 2:9 to 10. E say chosen, royal, holy, treasured, safe, valued, and alive. Abuse dey fight everything wey God talk about you. You no fit waka fully inside your identity if you dey under oppression. We no dey responsible for another person behavior. Everybody go answer to God for their action. Nobody get right to pour their anger, insecurity, or brokenness on another person, as Luke 6:31 talk. Proverbs 12:2 warn say anybody wey hide wickedness under religion, professionalism, or friendship go face God judgment. Domestic abuse dey become cycle. Even when help show, fear of loneliness, money wahala, single parenting, or shame fit keep person trapped. But Galatians 5:1 warn us make we no go back to slavery. Christ don set you free. Waka inside that freedom. So wherever you dey, if you dey this situation, make you reach out, make we give you the help wey you need. Ask yourself this reflection question: How I don take normalize or excuse abusive relationship behavior towards myself or other people? Wetin be the boundaries or support system wey I need to put in place to waka inside the freedom wey Christ give me? How I fit support person wey fit dey suffer abuse quietly? Make your prayer come be, Lord, set me free from anything wey dey abuse me and give me courage to waka inside the freedom wey you buy for me. Heal every wound, restore my identity, and help me make I no abuse anybody in any form, in Jesus' name. Amen. We invite you to prayerfully consider partner with us to continue to reach other people and to change lives. You fit support this ministry by sharing this message on your platform and with your contacts. You fit sow a financial seed to help us carry on with the work of the ministry and whatever you want to do to help us. Follow us on our Fresh Manna channel dem. For Telegram, na Fresh M Devo. For WhatsApp, na Fresh Manna channel. For blogger.com, na Fresh Manna. For linktree.com, na God Cam. And you fit email us for twowomenoflight@outlook.com. As I say, for Amazon, you fit find the book Sorosoke under Doris Oyegade. Make you buy am, make you read am, make e help you. And you fit reach us. We get other charities and people wey fit help you. So whatever you do, make you partner with us to help those wey dey in need. And your partnership dey important because e dey impact lives for God's kingdom. We truly appreciate your generosity and your support. Una do.